CBC USA mino Sunday si ko nain kaa thimmi hi phundang pi si i mino pawl zong nih khan nan ka ruah thiam ding ah kan nawl hna. Baibal Cathiang kan ruahṭi dingmi Rom dal 12 caang 4 le caang 5 te hi ka vun rel lai. Rom dal 12 caang 4 caang 5 nak ka vun rel lai. Kan pum cungah hin nge tampi kan ngei i hi nge vialte hi rian dangdang an ngei cio. Cu bantuk cun kannih zong hi mi tampi kan si nain Khrih he kan i pehtlaihnak thawngin pumkhat kan si i pum nge dangdang cu pakhat le pakhat an i pehtlaih dih bantukin kannih zong pakhat le pakhat kan i pehtlai dih ve. Cucaah laksawng phun dangdang kan hmuh ciomi cu Pathian nih a kan pekmi vel kan hmuh ning cio in hmang u sih. Bawipa nih a bia kan dihlak caah tharin thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Nihin chun ah kan tlangtar bantukin kan i ṭinpi ding ah sawm kan duhmi hna cu a ngandammi zumtu silo cun ngandammi Khrihfabu timi kha si. Ngandam hi a biapi tuk. Minung zong hi hrin kan si i kan chuak i kan ngan dam lo cun kan ṭhang kho lo. A ṭhawn zong kan ṭhawng kho lo. Cun thil a tuah khomi dirhmun ah kan dir lo i damnak nih a langhtermi cu ṭhannak a si. Ṭhannak nih a langhtermi cu puitling sinak theipar ngeihnak kha a si. Cucu ngandamnak kha biapi tuk ti kha langhter ka vun duhmi si. Thingkung pakhat zong khi a ngandam lomi thingkung cu an tlai kho lo. A hnah te hna zong an car. A par khi a par luklak i a ṭil ṭhan. Zeitik hmanh a tlai ti lo. Cucaah cun a ngandammi thingkung kha a ṭhang i a caan a cut tikah khan a par i theipar tampi kha a ngei i santlai ah a chuah. A ngandammi zumtu kan si lo ahcun kan zumhnak ram ah kan ṭhang lai lo. Kan ṭhan lo ahcun kan hnah hna khi uai thulh lai. Pangchi in kan tlai lai. Kan tlai zongah khan kan tlai kha ei awk ṭha lo ah a cang lai i pangchia kan i cang lai i kan hmin hlan ah kan ṭil lai santlai lomi kan si ko lai ti kha a si. A ngan a dammi zumtu, a ngan dammi Khrihfa si hi a biapi tukmi a si ti kha tuchun caan ah hin vun langhter ka duhmi cu a si. Cun Khrihfa timi hi zeidah a si? Khrihfabu kan timi zong zeidah a si timi hi kan vun zoh ta lai. Mai kan chim lengmangmi an si i cawnpiaktu nih an chim lengmangmi si. Khrihfabu timi hi Greek holh a thiammi nih ecclesia timi in ra i ecclesia timi cu kawhmi tinak in khan si call out from hmun pakhat khat in auhmi kawhmi tinak kha si ti si. I Bible ca kan zoh tikah hin Pathian nih a Fapa Jesuh Khrih in a kan kawl i a kan auh i sualnak chungah muihnak chungah kan um ko lio ah khan a kan dawtnak kong thawngṭha ka chim i Fapa Jesuh Khrih nih cun a nunnak kha kan caah khan a pek i cuti Bawipa nih a kan dawtnak kan caah nunnak a peknak thawngṭha kha a zummi vialte nih cun sualpalhnak le Satan ṭhawnnak chung an umnak le muihnak chung an umnak khan an chuak i Khrih kha ka Bawipa le ka Khamhtu tiah an zumh tikah khan mah hna pawl kha a zummi vialte kha amah pakhat lawng amah bing tein um ti loin hmunkhat ah an i fawn i mah khakha Khrihfabu tiah khan an cang i a zumtu Jesuh Khrih cu ka khamhtu le ka Bawipa si tiah a zum taktakmi hna kha Khrih a fa an si i mah Khrih a fa pawl kha hmunkhat ah an i pumh tikah khan mah cucu Khrihfabu tiah auh an si ti kha si i mah cu Mirang holh cun call out assembly or call out congregation ti kha a si ti si i auhmi mibu auhmi aa kommi bu ti kha a si ti si le cucaah Khrihfabu Khrihfabu kan ti lengmang tikah biakinn hi a chim duhmi si lo organization timi a bupi kan ummi phun kha a chim duhmi si lo nangmah keimah a zumtu pumpak pakhat cio hmunkhat te ah Bawipa kan thangṭhat ṭi lai hmunkhat te ah rian kan ṭuan ṭi lai hmunkhat te ah chiatṭhat kan hrawm lai hmunkhat ah Jesuh Khrih ramkauhnak ca dingah kan ṭangṭi lai tiah aa fonhmi hna hmunkhat ah a ummi hna kha Khrihfabu kan si. Cucaah Khrihfa timi le Khrihfabu timi hi ṭhen awk an ṭha lo. Mah tihin aa tlaimi, aa sengtlaimi an si caah a ngan a dammi Khrihfabu ka ti zongah nangmah keimah kha a kan sawh i a ngandammi Khrihfa ka ti zongah khan nangmah keimah kan Khrihfabu ZBC tiang zong kha a huap tiin khan kan lung a pem ding ah hin hmasa bik ah khan vun fianter ka duhmi si. I cucu Baibal ca chungah khan kan hmuh i Peter cakuat pakhatnak dal hnih caang kua binak ah kan hmuhmi cu zeidah si kan ti si siah cun muihnak chungin amah ceunak chungah an kotu hna Pathian nih khuaruahhar thil a tuahmi vialte kha thanh awkah nannih cu an thimmi hna nan si ti kha a si i muihnak chungin amah ceunak chungah an kotu hna ti kha fiang tein a chim caah hin nangmah le keimah hi muihnak chungin amah ceunak chungah kawhmi kan si i mah cu Khrihfa ti kha a si ti kha a si. I mah Khrihfabu cu min phunphun khi an pek i nihin chun ah hin tampi ka chim lai lo. Lamkaltu dal 20 caang 28 nak ah hin Paul nih Efesa Khrihfabu chung i rianṭuantu upa pawl, pastor te le upa kha ca a kuatmi hna chungah hin zeitindah chim tiah cun Pathian nih amah fapa sorry nanmah lila kha ṭha tein i veng u law nan zohkhenh awkah Thiang Thlarau nih an pekmi hna tuurun kha ṭha tein va zohkhenh hna u. Pathian nih amah Fapa thihnak thawngin amah ta ah a sermi Khrihfabu tuukhal kha va si u tiah a ti. Cucaah cun Khrihfabu hi aho ta dah si tiah cun Pathian ta a si. Pathian ta a si. I cucaah cun Pathian nih hin mah cucu tuurun tiah a ti i tuurun le tuukhal kong hi kan Bawipa Jesuh Khrih nih Johan thawngṭha dal hra chungah fiang tein a chim i Jesuh Khrih nih kei cu tuukhal ṭha ka si. Nannih cu tuurun nan si. Tuukhal nih cun tuu kha a theih dih hna bantukin tuu nih khan tuukhal aw kha an theih ve ti. Cucaah a ngan a dammi Khrihfabu zumtu kan timi hi tuurun bantuk he a kan tahchunh i a khaltu taktak tuukhal hi Jesuh Khrih a si ti kha Baibal nih fiang tein chim. Mi tampi nih cun pastor te hi tukhal nan kan ti i kanmah zong nih tukhal kan i ti ve ko a hmaan ko nain kan tukhal taktak cu Jesuh a si. Pastor zong hi kan tukhal ah Jesuh a si. Nangmah keimah zong hi na tukhal ah khan Jesuh a si. Asinain cu Jesuh tukhal nih cun nangmah le keimah kha kan i tlak ning cio in rian a kan phawt i mah cu rian te cu nihin ah hin kan ṭuan i cu rian kan ṭuanmi cu kan tukhal a simi i a rian kha a si ti tu hi Khrihfabu a sullam i a muisam kha a si timi hi vun fianter ka duhmi si. Mah a ngan a dammi Khrihfabu a si lo cun a ngandammi zumtu sinak ding ah hin zeidah a herh ti kha kan vun zoh tikah hin Hi he pehtlai in hin cun atu lio i a lar ngaimi cauk ṭialtu The Purpose Driven Church timi a ṭialtu Rick Warren nih a chimmi te hi share tuah kan duh hna ni chun ahcun a ṭha tuk ti hin ka ruat i amah nih hin zeitindah chim kan ti si si ahcun Khrihfabu hi zei nih dah a mongh awk si tiah cun tinhmi nih a mongh awk si ti. Mah tinhmi the purpose timi in a mongh awk a si i mah tinhmi cu nangmah tinhmi si lai lo ti. Upa pawl, leader pawl nih nan vision mission nan mah nan tinhmi zong kha si lai lo. Bawipa nih Khrihfabu a dirhka tein zumtu a kan kawhka tein a kan tinhpiakmi thil phun nga an um ti. Mah cu phun nga cu nan tlinh bak a hau ti. Cun phun khat lawng ah khan nan ṭhawn i phun khat nan der ahcun a sawi lo ti. Mah phun nga kha buaktlak tein nan kalpi thiam tik lawng ah khan a ngandammi nan si lai ti bak kha si. I mah cu zei hna dah an si tiah cun pahnih te ah hin kan komh khawh ti. Mah cucu kan Bawipa Jesuh Khrih bak nih a chimmi si i amah nih hin tinhmi a kan pek i mah cucu Baibal caang pahnih ah kan hmuh i mah kha phun nga ah kan ṭhen khawh ti. Pakhat cu the Great Commandment timi nawlbia ngan timi kha si. A pahnihnak cu the Great Commission. Pathian nih order zei kan ti lai maw ṭuanvo a kan khinhmi a ngan bik timi mah pahnih cu mah ah hin Pathian nih a kan tinhpimi phun nga hi an tling ti. I a pakhatnak cu zeidah si tiah cun ti Matthai dal 22 cang 37 ah Bawipa na Pathian kha na ruahnak dihlak, na thinlung dihlak, na thazaang dihlak in na dawt lai ti kha a pakhatnak tinhmi si ti. A pakhatnak ah Pathian nih a kan tinhpimi cu zeidang zeidang vialte nakin keimah nan ka dawt bik lai ti bak kha si ko. Keimah nakin dawt deuhmi ngei hlah. Keimah hi ka daw bik ti kha si ko ti. Mah hi Hosea dal ruk cang nga cang ruk kan rel si cun ka mi nih tuah hna seh ti ka duhmi cu a fiang i a tliang ko, a harpi le a buaithlakmi si lo ti. Cucu zeidah si tiah cun ka mi nih hin fek tein rak ka daw hna seh ti hi si ti. An raithawinak hi si lo tiah ti. Mai phun nang kan chim si ahcun raithawinak kan timi hi nihin ni i tuchan holh in kan chim si ahcun kan biak ning pungsan le kan thangṭhat ning cang le kan diar ning le kan action le zei pawl hi an si lo. Mah hi cawlcanghnak style pakhat khi an si. Asinain Pathian nih nihin ni Pathian kan thangṭhat tikah maw, Pathian kan biak tikah maw, Pathian thangṭhatnak hla kan sak tikah hin maw, keimah nan ka dawtnak nan langhternak a si ti philh hlah ti hi Khrihfa kan sinak sullam si a ti le cucu nihin ni ah hin a biapi tuk. Nihin ni hi dawtmi kan ngei cio lai. Ahodah na dawt bik? Duhmi na ngei cio lai, ahodah na duh bik ti kha a biapi bik si. Cucaah kan Bawipa Jesuh Khrih ṭhiamṭhiam nih cucu fehter a duh tikah hin Matthai dal ruk caang 33nak ahcun vancung pennak le a Pathian duhnak kha number pakhatnak ah chia law zeidang vialte hi chapchih nan si ko lai timi kha. Cucaah nihin ni ah hin vawlei thil, zeidang thil, minthannak, porhlawtnak, ruamkainak, thil ti khawhnak kan timi vialte khi na duh ve men ko lai. Sihmanhsehlaw na duh bik dingmi cu keimah kha ka si ti kha Pathian nih a kan timi a si caah hin nihin ni ah zumtu kan nun ah hin kan duh bikmi hi Bawipa a si ding kha si. Hihi Deuteronomy pasarih chungah cun Bawipa Pathian nih hitin ti. Keimah hi a ka daw i keimah bak ah aa bekmi cu ka thluachuahnak nih hin chan thong khat tiang an zulh hna lai ti. Keimah kha a ka hua i a ka serhsatmi nan si ahcun chan thum chan li tiang hi chiatserhnak nih an dawi hna lai ti bak in chim. Cucaah Pathian nih hin amah dawt bik hi zeitluk in dah usa pek ti kha a fiang. Na dawtmi u le nau hna, nihin hi Bawipa hi a daw biktu, Bawipa hi nambar pakhatnak ah chiami, Bawipa lawnglawng hi aa hruh chihmi. Ka ngakchiat tein kan pu kan pa nih kan pale hna nih an rak kan cawnpiak tawnmi bia ka philh khawh lomi cu Pathian hi a hrut thingfung tlaih in i tlaih u timi te hin an rak kan chimh tawnmi a si. Nihin dawtmi le nau hna, Pathian nih a duh bikmi cu amah hi a hrut thingfung tlaih tein tlaih i thlah ti lo i amah kha nambar pakhatnak chiah hi si. Mah cucu Pathian nih a kan kawh tikah a kan tinhpiakmi a si. Ti kha kan philh lo ding ah hin a biapi tuk. Hlaphuahtu nih cun Na ka dawt hmasa ca nangmah kha kan dawt. Mah hi Baibal ca chungah lak ṭhiamṭhiam mi si ko. Johan cakuat pakhatnak dal li cang hlei kuanak ahcun Pathian kan dawt hi amah nih a rak kan dawt hmasa caah a si. Dawtmi u le nau hna, hlaphuahtu pawl nih hin hi thlarau fimnak in an hmuh tikah hla an phuahmi te hna a mak tuk. Khrihfa labu zahnih 50 355 ma si. Keimah nih hawi ṭha ka hmuh cang ka hngalh hlan in a ka dawt. Nihin hi na ṭhat ruang an dawtmi si lo. Na fim ruang an dawtmi zong si lo. Na pianthar ruang an dawtmi zong si lo. Na hngalh hlan ka hngalh hlan in dawtu Pathian si. Mah Pathian dawtu cu a ka dawt ti na theih ve ahhin cun dawt lo nu um kho lai lo. Mah cu dawtnak cun Pathian nih ka daw hna seh ti hi a kan duh i cucu Pathian nih an kawh tikah an auh tikah a fa ah an ser tikah hin an tinhpiakmi a si kha philh hlah law ti hi pakhatnak ah chim ka duhmi si. A pahnihnak ahcun na innpa kha nangmah naa dawt bantukin na dawt lai. Mah cucu tinhmi pahnihnak si. Love your neighbor as yourself. Love others ti kha midang kha daw hna ti kha Pathian nih hin tinhmi pahnihnak ah chiah. Dawtmi u le nau hna, mah caah cun Johan cakuat ṭialtu nih hin mit hmuhmi a unau hmanh hi a daw ṭung lomi nih cun vancung khua ummi kan pa hi ka daw tiah zeitindah a ti ngam lai ti. Cucaah Pathian fanu fapa taktak a simi nih cun a minung hawi hi a dawt bak lai ti si. Dawtmi u le nau hna, cucaah Pathian nih an auh tikah Pathian nih a kan auh tikah a kan tinhpiakmi te an um i mah a kan tinhpiakmi the second purpose a pahnihnak a kan tinhpiakmi cu na minung hawi dawt midang dawt kha si. Mah hi Rick Warren nih cun ministry nan ti lengmang mi khi mah kha si ti. A pakhatnak Pathian dawt kan timi kha worship nan timi kha si. A ti. Le mah ah hin ka lung a tling pa tling lo pa ka fian deuh lomi cu worship is not music a ti le mah kha worship kan timi hi music a si lo tiah a ti. Mah cucu praise and worship team pawl ti ringawn nan tum vei i Pathian kan thangṭhatmi hi worship si lo tiah a ti. Mah kha kan understanding kan rak theih ning khi tlawmpal te cu a rak i dang deuh le anih nih chimmi cu worship kan timi cu Pathian kan dawtnak kha si i expressing our love to God. Pathian sinah kan dawtnak kan langhtermi si. Mah kha kha worship a si ti. Mah chungah cun praise and worship kan timi atu i music zong hi part of worship pakhat lawnglawng si ti kha. Worship kan timi hi Pathian kan thangṭhat i music kan tummi hi kan biaknak i pakhat te lawnglawng a si ti khan nan ruah lai. Cucaah zumtu taktak nih cun vawlei dihlak biakinn a si. Vawlei dihlak biakinn a si ti lungput he hin an kalnak paoh ah hin Pathian an biak. Mah cu zumtu kan nun ah khan um awk si i a pahnihnak i chimmi cu na innpa nangmah tluk tein nai dawt lai, na dawt lai. Na minung hoi nangmah tluk in na dawt lai. A har ngai ko har cu. Har ngai. Sihmanhsehlaw a har tukmi hi Bawipa nih kan pe lo, kan tuah khawhmi te kan pek ti hi kan philh lo awk a si i nihin ni ah hin dawtmi u le nau hna kan minung hawi i dawt, kan u kan nau dawt le cun kan u kan nau hna bawmhchanh te hna hi ministry si i a herhmi paoh na bawmhmi hna cu ministry a si ti khi Rick Warren nih a kan cawnpiakmi si. Ka duh ngaingaimi si. Nihin ni ah hin ram ṭha kan um i kan u kan nau harnak an tong i mah harnak an tonmi ah kan kutte kan samh i kan u kan nau kan ni kan far kan khua kan ram mi te miharsa hna caah kan ti i phaisa te kan khawl i kan kuat tawn hna i an lawmhmi te hna hi thluachuah ngan tuk a si. Cucaah dawtmi le nau hna nihin ni ah hin sawm kan duhmi hna cu na lungthul hlah. Mi bawmh ah na kut sum tuk hlah. Na kut samh ko, na si khawh tuk in ṭang. Mi hi na thil, na ri, na chawva in na bawmh khawh lo tal ah hin na mithmai le na hmurka te tal in bawm ca. Zeicah hin Laimi pawl hi tluk Pathian thluachuah kan co ko nain kan hmurka ah hin porhlawt bia aa tel peng ee. Kan mithmai ah hin hngaltamnak um peng ee. Lai lei i a harsami na u na nau nih hin telephone chawnh ngam lomi na si sual ahcun mi vanchia tuk na si lai ee. Lai lei telephone chawnh cu kan tlai ngam lo ti bia hna hi thluachuah bia si lo. Tlai na bawmh khawh lo zongah aw ka u, aw ka nau, ka nu ka pa, kan bawm man kan bawm kho lo. Ka rak i zuam lai, overtime ka rak ṭuan lai, cun ka ngandamnak ding thla rak camh. Hmai thla ahcun kuat khawh kan zuam lai ti tal tu ca. A tangka hal tam le phaisa he a kung in tlai tiah maw a ruah hei ti phun rumro khin kan umter le kan bia pawm le kan mithmai umtu dan khi kan ruah tikah hin a thi kho lo bang, a zaw kho lo bang, a ril kho lo bang, a tlu kho lo bang, accident tong kho lo bang kan i umtermi hi a pawi tuk hi. Cucaah Pathian nih zumtu ah an auh tikah hin na minung hawi na innpa na chakthlang hi nangmah naa dawt tluk tein na dawt lai. Hi kong ah hin ka pemh ngai rua tiah ka ruahmi cu Pathian dawtnak thukpi kan hngalh hnu ah hin mi dawt deuh, mi dawt kan thiam deuh ti si. Nan pemh cio ko lai. Pathian dawtnak thukpi in ka hngalh deuh deuh, kan nu ka dawt deuh deuh timi khi. Mah hi kong ah hin cun chun nitlak ka hrihfiah khawh lai. Pathian dawtnak ka thei ti ṭung i mi dawt a thiam lomi cu na lih si ko lai. Pathian dawtnak hi ṭha tein thei hmanh. Midang dawt cu a fawi tuk. Mah tluk tein na dawt lai ti si i Jesuh Khrih zong hi a phu lo tawk lo pi. Nangmah keimah dakaw kan caah a nunnak bak pek sian cu cu tiang dawtnak cu nihin hi nangmah keimah nih kan ngaih awk hi a biapi tuk ee ti kha a chim duhmi si. A pathum palinak ahcun zeidah si kan ti si si ahcun The Great Commission timi kha a si cang i mah ka chungah khan va kal u law miphun vialte kha ka zultu va ser hna u timi cu evangelism and mission thawngṭha bia chimnak le ramthar rianṭuannak a si. Mah cucu order a si i loh theih lo si ti. Cucaah dawtmi u le nau hna nihin ni mission pawl nih New Life caah he an kan ti. Ramthar rian kan ṭuan lai ah cu e kha zathum cio kan thawh lai, New Life caah zakhat kan thawh lai an ti. Atu lei kan hnulei mission chairman he kan i chawn le New Life pawl hi nikum ahcun facang tun le zeidang eidin pawl hi an ṭhing bal lo. Tukum cu an cat lengmang le kanmah mission budget in tu hi kan cawkpiak cang hna ti le zeidah kan tuah? Kan pawng ah New Life an um ti tal hi kan thei maw? Mah zong hi Heart of Mission cu home mission kan timi si hi mission rian inn inn i kan pawngkam i rian kan ṭuanmi mission rian kan timi si. Dawtmi u le nau hna, Nan nan zikheteṭa ah sa nan i chiahmi nan hlawtmi zeizah dah um? Thingthei nan thuttermi zeizah dah um? An thur nan thuttermi zeizah dah um? Mah kha pei a thut hlan ah New Life ah khin nan va kal lai nan va pek lai cu. Nihin ni mission rianṭuannak kong te hna thawhbur kong chim i mah kong rumro an chim ti phun i kan um si ahcun a pawi tuk. Kha a si cun company ah rianṭuanmi vialte nan dihlak mandatory nan timi ah khin nan bau ngam maw? Kan nu hna hi nihin hi mandatory si. A lungrawk tuk cang zeitindah kan tuah lai ti i thlacam i Bawipa Pathian nih fimchimhmi cu nan hawi le Mirang pawl zarhpini i rianṭuan pawi lo timi pawl khi va kawl hna ti si le Mirang holh cu thiam tuk theng lo cu a va kal le mi cheng va ti hna le mi cheng va ti hna le an theih mei le minak pa nih a ṭha tuk a ti le keimah nih zarhpini cu ka ṭuan lai a ti i nihin hi aa pum kho thaizing hi mandatory ṭuan lai ziah mandatory cu call off ngah lo maw ka ti le call off a ngah lo ti mission rian na ṭuan lai ti mandatory si minung hmanh company hmanh nih mandatory an kan ti i kan al ngam lomi Pathian nih mandatory ramthar rian na ṭuan lai New Life ah na zohkhenh hna lai timi bia zeirel lo na um ahcun Pathian hi nambar pakhat nak chim hi si lai maw? Mei Khrihfa nih ṭha tein kan ruah lo ahcun a si kho lomi si. Cucaah a pathumnak a biapi taktakmi cu thawngṭha chim u, thawngṭha karhter u, ramkip ah kal u, zultu va ser hna u ti si. Mah kha mission rianṭuannak si ti. A palinak ahcun tipilnak va pe hna u a ti ti. Tipilnak pek timi hi khamhnak kan hmuhnak hmelchunhnak lawng a si lo ti. Tipil kan timi cu i pehtlaihnak pumkhat sinak a langhtermi a si ti. I cucaah tipil peknak timi nih a sawhmi cu hawikomhnak timi hi a si ti. Fellowship timi hi si ti. Mah caah khin Bawipa zanriah kan hman tikah Holy Communion timi khi mu um cu. Bawipa zanriah kan hmanmi khi hawikomhnak thiang Holy Communion. Bawipa he kan hawikomhnak thiangmi Khrihfabu hmunkhat te ah pumkhat sinak kan langhtermi si cu. Le mah caah khan dawtmi u le nau hna hawikomhnak hi Khrihfabu ah biapi tuk. Mah cucu picnic kan timi te hna rak si. Retreat kan timi te hna rak si. Sport day kan timi men ministry pawl nih tukum ah youth le men ministry le nunphung zatlang an i bawm lai. Zei sangapa nih khan min phuah le zen ti hme kha sport and fest na ti zei ti ZBC fest ati fest timi festival phun khi ma si hnga dek zeidah na chim duh mi si ka ti le kan men ministry pawl an lungfiang ti lo zut le vei pawl nih an lungfiang ti lo le tu hi orientation ka pek hna lai a ka ti le zeitik de pek te hna lai kei chim duh mi zeidah si mah bantuk kan hawikomhnak te hna hi zeirel lo um hlah Pathian nih a kan auhnak ah hin hawikomhnak hi a biapi tuk a biapi tuk dawtmi u le nau hna bia kan ruahmi te hna kan harsatnak kan i share mi te hna lente kan i celh ṭimi te hna volleyball kan bengh ṭimi te hna mah vialte hna retreat kan kalmi te hna zong hi kal khawh i zuam tel khawh i zuam mah kha kha a biapi tuk a si ti kha nihin chun ah hin zumtu a ngandammi nih cun kha bantuk i tel kha kai tel lo ahcun a bau lai ti thinlung ngeih in i tel duhnak thinlung ngeih hi a dammi thinlung a si ti kha forh kan duhmi hna si. A donghnak bik ahcun teaching them timi kha va cawnpiak hna timi kha a si ti. Mah hi Khrihfabu ah a biapi tuk ti. Kan cawnpiakmi vialte hna kha an zulh khawhnak ding le an fian khawhnak ding ah khan na va cawnpiak hna lai ti kha a si i mah kha amah Rick Warren nih a hrihfiah ning ah cun vei zei kan ti lai discipleship tiah nan ti lengmang mi kha si ko ti. Dawtmi lu nau hna kan bu ah hin ka zoh tawn le cawnnak hi zei nan rel lo. Kan hnulei Bible conference um lai kan ti minung 50 le 60 karlak lawng kan kai. Member 1900 dengmang kan si. Mah chung i minung sawm cawnnak kan ngei lai ti i minung 50 60 lawng kan kai cu kan dam deuh lo tinak si ko. Kan dam deuh lo dawtmi lu nau hna fakpi in ruat usih. Cawnnak hi a biapi tuk ka ṭhannak a si, ka damnak a si ti kan pemh lo ahcun kapkhat kapkhat lei lawng in kan kal si ahcun khakha a dammi si hlei lo. Na tung lawng san san i hika lei a ṭhan ve lo ahcun hi khi rakui na lo lai aa dawh hlei lai lo. Na banpi lawng sau seh law na ke hna tawi te ahcun zeitindah si khawh lai? Cucaah cun nihin ni ah hin buaktlak tein kan ṭhen a hau i cawnnak hi biapi ah chiu si. Ka fale kan uar tukmi hna cu Friday, every Friday night ah khin Bible study an ngei i minung 60 hrawnghrang an ra i Bible study an tuahmi hi cawnnak si. Mah kha bantuk kha kan fale zong nih hin tha nan pek ding si. Nan dihlak tin tha kan pek ding si. Cucaah dawtmi u le nau hna nihin ni ah hin nangmah hi Pathian nih an auh tikah keimah Pathian nih a kan auh tikah hin tinhmi a kan ngeihpiak. Cu tinhmi panga te cu pakhatnak ah Pathian hi daw bik ko, keimah hi rak ka daw bik ko. Cun nangmah na dawt bantukin na hawi kha daw ve hna, midang daw hna. Cu khawh cun thawngṭha bia chimnak ah i tel. Na thlacamnak in na pekchanhnak in i tel hrimhrim mandatory si. Cun midang kha midang he hawikomhnak kha philh hlah. Innpa chakthlang he hawikomhnak zong philh hlah. Khrihfabu nih retreat an ti tikah kal khawh i zuam. Tel khawh i zuam ti bak kha si. Cun a panganak a donghnak bik ah cun cawnnak hi thlahthlam hlah u. Cawng u, cawnnak um lai tiah cun hloptlo tein ra u law cawng u. Cuti nan tuah a si ahcun nan ṭhang lai, nan dam lai i Pathian sunparnak nan langhter lai ti hi Pathian bia si ti kha tuzing ah thazaang kan lak cio dingah sawm kan duhmi hna si. Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak ko seh.